Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 25 tarík Disembor 2020, bicibbaror hóbor. ART News. Hóboror surki. 2017 mamalar mazé gór ókkol furaddi nuksan ói giyé goi de poribar ókkolore ítarar osol zagat gór bandi dibo hoiyé hókumote. Rohingya ókkol hángami zorurot foille hífazotilla de karwai toratori goríbo hoiyé ICC Chamber 3. Ad hoc komitir babote Bormatti towajjo don sá hoiyé tadarot goréiya ókkole. 13 zon decóttiya sabut sára dórat foijjé thóuror garittí Piyé mazé. 9 miliyon dholaror uore modot goríbo Japan hókumote sairgán stetholla, zere Arkan camil asé. Nahókot ziyolot bon gorí raikké de Rohingya ókkolore azad gorí dibolla poribar ókkole gorér mutaliba. Hóboror tofsil. Mongdor mazé 2017 mamalat gór ókkol furi giyé goi de híinor girós poribar ókkolore hókumote gór ókkol bandi di ítarar osol zagat wafes zaga dórai dibo buli distrik zimmadar ókkole hoiyé de yían DMG midiyattí zahir goijjé. Gór furi giyé goi de poribar ókkol dec eri di no zagoi de ítara egana gucí ókkolor ere sahara loiyé de etolla ítara foóilla aiccíl de fara ókkolot gór bandi dibo buli Mongdo distrik zimmadar Uso Onge hoiyé de. Gór 500 loti bandi dibar asé zere gór ókkol zoli giyé goi fara borabor asé, manúic íino egana gucí ókkol asé de ere zaiyéne táikke goi endilla poribar ókkolore ítara age aiccíl de ítarar osol zagat gór bandi di wafes zaga dórai dibo buli hoiyé. Endilla gór bandi dibo de iín Mongdo thounor uorer 5 nombor mohollar fura moidan, Tihoicuén fara, Cóulaga Darguaddil, Háñccurata, Paddí, Cagongdong, Tisong, Cuémpok Plusu fara ókkolot gór ókkol bandi dibo hoiyé. 2020 Februari macor 27 tarikor din Mongdot doine Paddongot 58wán gór, Februarir 28 tarikot Yongcongot 32wán gór, Mongdor uttore Cóulaga mazé 139wán gór, bekkúne 229wán gór moramot goríbolla ekkán góror fisé 2,52,500 thiañ dóre de gór hom hóraf óiye de, endilla ekkán góror fisé 1,22,500 thiañ dóre modot goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de DMGr riport. Decóttiya Rohingya ókkol bicí iccár uore goijjé de jurumor mamala ókkol dec bidec jurumor adalot ICC r torfottí tezir sáte adaloti karwai goríbolla Bangladecot adalot kúli karwai goríbar karguzari húnai dibar mutaliba aiccíl, ziín Covid aba biyaramor zoriya amolot aní no fare. ICC adalote tehkik gorá edde sabut ókkol zama gorár ahám monsubár noiya intezam banaiyé, hóbor ókkol, sabut, gowá ókkol zama goráre teknikal modot loi zama yó gorér. Aba biyaramot moidanor halotor uore mamala pec gorá ókkol edde tehkik gorí adaloti karwai gorá ókkol musolsol gorát tákibo, Rohingya ókkololla hángami zorurot fore de surotot hífazot goríbolla edde seza diya toratori gorí zaibo buli adalot Chamber 3 ye elan goijjé. Chamber 3 mazé ICC r judge Olga Herrera Carbuccia, judge Robert Fremr edde judge Jeffrey, e tin zone zimma ada gorér. ICJ adalote provisional measures hoi mana fore de hókum di faisla goijjé de yíanor uore nozor rakíbolla sira gorí hás komiti ad hoc uggúa ICJ adalote banaiyé de yían Bormalla dec bidecot sip uggúa aró bori aiccé de dekér buli Yimya Chin Myanmar rehbar U Aung Myo Min ye hoiyé. Bormat jenosaid hórkot ar no fán ósibar Gambiyar torfottí dorhás goijjé de yíanor uore Bormaye Bormar edahottí basaibar muzammot gorá 2021 Januari 25 tarikot ICJ t pec gorá foribó de ei woktor loi bazai endilla hás komiti uggúa zuron di tadaroti nozor rakíbar uore sinta lager buli yó hoiyé. Hókumotor torfottí ehón amol gorédde iín ar mottá tadarot gorí sóiyi rastat solibálla yó zor diyé de yían Voice of America t leikké. Hás komiti banaiyé dé yián Bormár torfótti mozammot gorí pec goríbou dé yiánor uore asór forit fare. Bormár uore hókum diyé dé corot sairgán manar uore komzurot asé dé iín dóri dedde índila yó asé dé etolla komiti ibá foida óiye dé índila yó buzér. Ítara corot sairgánoré hoddúr mani amol goijjé dé yiánoré tadaroti nozor rakíbou. Bormár hókumotor torfótti óigiyé goi dé wakiya ókkoloré kobul goríbar zorurot jurum goijjé dé ínor babote hókumotor idahotti bagidaror dilla akkára ar luwa índila ókkol nogorón sa buli yó hoiyé. Sézar hókdar asé dé ítarar babote gorón sa dé índila asé dé índila jurumor cíkar ókkololla wapes bóri diya hífazoti diya ókkol yattí bara bicí gorón sa toi sip homibóu dé buli yó hoiyé. Dec bidece kobul gorí aiyé fán ICJ ttí manibálla hókum diyé dé sairgánor uore hondilla hál goríbar amol goijjé dé iín saf saf nozor aiyé fán pec gorón zoruri buli dec bidecor dé insáni hókkor babote tadarot goréya Dhokthor Khin Zaw Win ye hoiyé. Aiyédde 2021 januarir 25 tarikor din Bormár torfótti muzammot karguzari pec goríbar age militari siniyar jeneral Min Aung Hlaing e Raciyar intarviu uggwar mazé hoiyé dé iín torjuma goijjé dé ere Bormár leká loi Rohingya hoi zahér gorón. Rohingya ókkol ziínottí gór furi decótti no neile ítararé gór bandí dibou hoón. Sailé karguzarit cámil gorí dec bidecor sip hom goríbar ek kucíc gorédde buli ekzone íbar nozoriya zahér goijjé. Piyoi mazé aijja thóur uggúaye solai aiccé dé garí ekkánottí decóitta sabut nái dé Mongdor manúic 13 zon dórat foijjé. Ere ekzon morot, baki 12 zon miyalafuain buli hoiyé. Garí solai aiccé dé thóur íba dáiye goi dé tolla íbaré dóri no fare. Ehón ítararé dóri Piyoi kuarentin morkos óiye dé narsing kemot defarai fulic edde imigreconor torfottí tehkik ókkol gorér. Manúic ín Mongdottí giyé buli hoiyé. Ítara Piyoir talaci geçoré farai Piyoir cóoror bútore foóñsi baade dórat foijjé. Eriyó mohollar zimmadare hóbor diyé dé buli Piyoir naib zimmadar U Zaw Min Thein e The Voice Mediare hoiyé. Yián óilde Tengi Thu, Voice of Myanmar report. Arkan cámil Kachin, Chin, Cen uttor elakar fazzator dukkór samna gorédde ítara ziín nizor górbar eri diyé ítara edde ata hañsir fara ókkololla 9 miliyon Amerikan dholaror uore emdad goijjé buli Japanor hókumote zahér goijjé. Gelle 22 tarikor din Japanor torfottí Bormalla embasidor Mistar Maruyama Ishiroye UN or dhái duwa óiye dé UNICEF edde WFP re 9 miliyon 4 lak dholaror kimot asé dé emdator monsuba ókkolot dostokot goijjé hoiyé. Ziín fazzator duk fadde Arkan, Cin, Kacin edde Cen uttor dákor elaka ókkolor mazé dibálla irada goijjé. Fazzat óiye dé elaka ókkolor mazé górbar eri di giyé goi dé ítararé edde ata hañsé fara ókkolot sehet, faní, nizor saf sutura edde mahólor saf sutura, wac edde talimi modot ókkol goríbálla UNICEF ore 4 miliyon 7 lak dholar edde baki 4 miliyon 7 lak dholar WFP r hátot cóktir geza edde kúrakolla diyé buli hoiyé. Yián óilde DMG report. Nahókor mazé Rohingya ókkolore dóri ziyól ókkolot bon gorí raikké dé ítarare eri dibálla ar azad gorí dibálla bon asé dé ítarar maa ókkol ar poribar ókkole mutaliba gorér, zinor babote Rohingya reporter Saiful Arkaniye report defaraiyé, pece kédmot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks to Government of Bangladesh. Añára aziya Bangladecor Haksa Bazar cóorottú uggwá Rohingya maa Bangladecor kempote ferecani zar gorí haner rasta rasta. Añí rasta rasta haner de añár fuar iyát, añáttu aiyér de añár fuare 2017 moddé Burmese military nahókor mazé dóriyoré ziyólot diyé. Añárar husband ókkolore slash down goijjé, añárar baby ókkolore bound down goijjé, añárar dóilla Rohingya maiyafuain ókkolore and all women ókkolore gangly rape goijjé Burmese military ókkole. Añárare genocide goijjé de 25 August 2017 or moddé Friday at night or moddé, ziyánor añára insáf ICC ar ICJ ar Argentina court ottu añára insáf gán sair. Aró Burmese military ókkole añár dóilla uggwá noó, eilla cót cót maiyafuain ókkolor maa sára gorí gorí félaiye, tarár fuain ókkole Bormar Busidongor ziyólot Kipro ziyólot asé. Ar añára Bangladecór kemor more añáráre lode bóle, añárar fuain ókkol yat aile añáráttu sukor faní bái fori zagói. Aró hoibálla saádde añárar dóilla Rohingya koumoré jenosaid gorár zoriya añárar fuain ókkol bidecót zagói bóli, hodún ódde Malaysiat, hodún Saudi Arabot, ar hodún Hindustanot, ar hodún ze decót asé, e decór modde añárar fuain ókkolé jenosaid gorár zoriya añárar fuain ókkol ziyól hálot forer. Ziyánolla bóli óre UN óite, ICC óite, ICJ óite, OIC óite, duniyar modde zedún General Assembly modde Bormar government ókkole ze Rohingya koumoré jenosaid goijjé, zetará fuain ókkole ziyól de taráre urgent rihai gorí dibálla bóli óre request gorér fura international community re, jenosaid survivor ókkol. Hítara añár sasaye 10 zon fuain biyaiye. Hítara 10 zon ar 10 zon biyaiye. Moisin gosam guribo, Bormar siyalottú noile de tala. Ze gasottú gula dóijje, hé gasor gulaye gosam guribo. Bormar manúic, manúic óile Australia giye, Pakistan giye. Añárar fuain ókkole ziyól dóri dóri gór dór fura di félaiye, ziín accíl ín beci logi, añáre beci zulum goijjé, añár fuare beci zulum goijjé, mora logi de boice, asé na hóbor de nai. Accá, óin honte, 2017 naki 2016? 2017, 2017. Accá, 2017 modde onor fuare ziyól diye de, kiyólla ziyól diye de? Kiyólla en bena hosur logi de, ba hoiyór de no fare, fua mote fúnat to aiccé de, ba hoiyór de no fare, fozor mosjid de, dur maze fua dóri dóri de. Accá, onor fuar boyos hodún óibo? Añár fuar boyos 24 bosór óibo. 24 bosór óibo. Toi onor fua ibáre hozon military loiye de naki fulice loiye de? Fulice loiye de. Fulice loiye de. Toi ki hoiye loiye? Kessú no, mane tomar loiye de, mane loiye de, hono hotá tora sára. Accá, toi ehón hon ziyólot asé? Busidong ziyólot asé, hoto fúnir hono hóbor battí no fai. Accá, héilla onor Busidong táile kodor goijjé de asé né? Nai. Héilla nai. Nai. Toi accá, onor family r modde age accíl hozon? Asé na, añára tin zon así. Ehón asé hozon? Añí ekzon así de. Ar gún hore? Bouye borot giyé. Bouye ziyólot, añí ekzon bari. Aijja añárar kiyólla endilla ocáhar fori giyói, añára beci duk fai aiccí, añárar fuain mari félaiye, añárar juan zerfa mari félaiye. Tóile añárar goru sóru fúrai di félaiye, añárar gór bari fúrai di félaiye, añára tinnúa manúic basi así. Toi duniyaittú asé, kuruttú añára bisar gán sair. Toi añáráre íba hók faibo buli hoi añára giyói, íbaye bút loiyé, loiyóre baade, íbaye bút loiyóre baade abar añáráre beimani goijjé, íbaye bút faiyóre añáráre abar hók dibo de yián añára acá no gorí. Accá, toi duniyar community hon torika gorí zodi onora decót zaiyóre cúndor táki fariba de, héilla onor ki lager? Hítara zodi añáráre héndilla gorí bebosta gorí, ore zodi añáráre decót zai cánti gorí táki fari, añáráre zodi thair insaf